crusade bawlin Luka lian 15 tapa taimang tangthu a genna panin a piangthak hi. Amen. Praise the Lord. Sia Thang om lo hileh kei hell khuk a tung ding ka hih manin ka lungdam mahmah hi. Na khata hing sia, kei tungtawna piangthakte na khatu hi. Amen. Topan khata tampi, khatu tampi le khatu sawn tampi a nei dingin na khan kumkhua sawtin nasatakin hong zang lai ta hen. Thu hong ngetsak ing. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Topan minthanna, vangliatna khempeuh tang ta hen. Immanuel Pasian ei tawh om khawm maninah Pasian min phat masa ing. Tuninah Pasian hehpihna hanginah ZBC America, okay, ZBC America kikhawmpi a nih veina ah hih banga Pasian hehpihna hun hoih, hun pha, Pasian thugen theihna ding hong pia a masa in Topa min phat ing. Tua banah ZBCA makaite, siate, hih bang deihsakna nong piak uh pen nakpi tak mah inah na tungah lungdam thu hong puak ing. Tuni tan i lakah ka om khawm ciang nakpi, ka om ciang nakpi tak nuamsa ing. A hang bel bang hiam i cih leh, kua peuhmah Pasian thu ngai ding le Pasian thu a za ding le, ahih kei leh la a ngai ding a kuamah cim mel kong muh loh maninah nuam ing. Tua banah tuni tak ka lungdamna mahmahte lakah khat, ZBSA, ZBCA ahih kei leh ZBCM tawh ka kiminvawhna masa pen, Pasian thu gen masakna pen bel 2001 inah hih ah Kawlgama Kawlpi ah conference dia ka kuanna inah, tua pen ka theih masakna le amau kiangah ka thugen patna hi inah, tuni ZBC a laka thugen hun ka neih pen a thak ciang Pasian min phat ing. Tua banah i pawlpi pen in ma sawn ding hi cih ka gen nop khat inah, Lai Siangtho thu a church growth kici Lai Siangtho pawlpi khanna tawh kisai a mi in thu a gen cianginah, na pawlpi sungah upa cingteng a tam uh leh pen, you have no future. Na maban om lo hi ci ve ua. Ahi hanginah na pawlpi a khangno a tam cianginah na pawlpi pen in maban nei hi, limci hi ci hi. Amen. Tua pen ei pawlpi hi. Amen. Tua maninah i Topa Jesu min in Kha Siangtho theihsakna tawh i pawlpi ten, i pawlpi pen khang ding hi ka ci hi ahi. I tawh i pawlpi in ma sawn ding hi ka ci nuam hi ahi. Tua banah ka lungdamna mahmah dina Lai Siangtho thugente hong kidemte bang, lasate bang, ka et cianah a tamzaw khangno hoihna mahmah inah nakpi takin thanopna le lungmuanna hong pia hi. Bek tham lo inah unaunu Cingsan ka muh cianah amah zong khangno lai mahmah ahih maninah lungdam huai sa ing. Tuni tan khangno vive, kei a kipan a khangno vive kihong maninah lungdam huai sa ing. Amen. Amen. Kei zong kum 67 a khangno kai ve. Amen. Huai zia tua ahih maninah Topa inah ei khangno teng zang ahih maninah Pasian min phat ing. Tua banah ka lungdamna mahmahte lakah khat, na ka kisuanlahna, zanin appointment khat ka na neih maninah i hun patna kong lap loh pen nakpi tak mah inah makai le heutute tungah poi ka sak thu gen ing. Tua banah ka lungzuanna khat hong gen lai ning ei guai. Kei pen khangno ka hih mah banah lungzuanna zong nei panpan ta ing inah. Bang hiam cih leh ZBCM khawmpi pen 1960 khawng a khawmpi le kilawm ka sak hun dek om mawk inah bang i ci ngaihsut uh. Amen. All is gold kici na ven khat veivei. Tulai 21st century ah ei Zomite, ahih kei leh ei ZBCM te bel i kigiara bu kul sa mahmah mawk ing. Amen. Ka cihnopna inah inntek vek hi hangin, tua banah i hih dan khempeuh ngaihtuah ciangah thalawp bel thalawp huai sa in, khat veivei ka ngaihsut ciangah, neucikah mi omdan khenkhatte le leitung pianzia ah i muh khenkhatte daninah neucik ma pan zek leng bang a ci tam cin ngaihsun ing. Amen. Tua pen kong hanthawn nopna hi. Kei kipaninah tua banah ka han ka lungdamna mahmahte lai khat inah Sia Khual in hong genna ah naupang ka gesak hanginah a manah 1975 February hong cih tiaituai ciang banah kei bang zong bangci ka tam ka ci dektak ing. Topa nah kum 40 dektak, kum 50 dektak Pasian na ka sepna gah tam piangpian ahi banga mun cih mual cia India gam bek tham lo, Kawlgam bek tham lo, leitung pumpia Pasian inah a nasemte sekkhia dinga kei tungtawn hong piak maninah Pasian min phat ing. Hih i pawlpi pen mission ngaihtuah le mission lunglut ahi mah baninah i maban uh pen mission a sepna tawh kisai inah mabanah nakpi tak mah inah pan la ding hi cih ka theih maninah zong nuam ing. Tuni tak a i thupi dih pen bang hiam i cih leh Lai Siangtho tawite na hehpih tak mah inah Lai Siangtho hong phen unla i thupi ding bang hiam i cih leh i hun pen uh dena i gen mah banah hong naisim pian ka cihnopna inah hong pai zalzal mawk inah ahi zongin a Zomite pen zan zong sat, zan zong sat, sawt hak zo ngiatte ih maninah poisa keng. A no zong pongsa ken uh teh, Zo ngeina pen a nuam taktak pen nai 10 a kipanpan hi. Amen. Tua maninah a nuam kipan dek hi ci na ngaihsun. Amen. Mangkang pawlpi pen nai 1 sungah kikhop ciangah minit 40 na ngaih ciangah a tawh zau ta hi. Zomite pen dakkal 1, nai 1 kikhop hanginah bangmah kici nai lo, i la zong kizo nai lo hi. Amen. Tua ahih maninah bang hiam i cih leh tu ma inah Mizoram a kipan inah lai la khat hong kipuak inah tua lai in bang gen hiam i cih leh Pasian thu pen buaipih tham Jesu, tawlpih tham Jesu, sihpih tham Jesu, mindaipih tham hi a cih mah bang tunin zong Pasian thu pen nakpi tak mah buaipih dinah hong kihanthawn nuam ing. I Lai Siangtho sim ding pen Samuel nihna a lian 6. Sanah PowerPoint ah zong hong om in cin. I thupi dinga kong teel bang hiam i cih leh thuciam singkuang hi. Mangpau inah The Ark of the Lord, thuciam singkuang. Thului mahmah in pan ding inah, ahi zong inah tulai thil a, tulai dan a ei Zomite in khua kituak ka sak luat mahmah manin hih thute a hong teel ka hi hi. Lai Siangtho dena PowerPoint a kipan zong kikap khian cin a inah keimah man hong sim leng ut ing. I Lai Siangtho sim dingah hih sanah a bu tawi, a tawi lote in zong na en unla. Samuel nihna a lian 6, a neu 10na. Tua ahih ciangin David khuapi sungah Topa thuciamna singkuang a paipih ding David ut lo a, Gath khuami Obed Edom inah paipih hi. A neu 11na. Topa thuciamna singkuang Gath khuami Obed Edom inn sungah kha thum sung om a, Topa in Obed Edom le a innkuan khempeuh thupha a pia hi. A thu i sim a Topa in thupha hong piaksak ta hen. Vekpi in dingtawh lai ni khat vei thungetna nei ni guai. Topa ka Pa uh Pasian, tuni ta inah nang mahmah thuciam singkuang tawh kisai gen dek i kisakna uh a Topa na Kha Siangtho in hong ompih inla, na deih bang thute genkhiak ahi a, hih thuciam singkuang in ka nuntakna uh le ka nam uh le ka gam uh a dinga manpha ahih dan thei a, ka nuntakna uh a Topa nang mahmah a poimawh pen le nangmah kon pi bawl ciangunah Topa, ka gam uh le ka inn uh le ka lote unah masawn a thupha ngah ding ka hi uh cih uh Topa hih tungtawn hong theisak inla hong gensak in ci-in ah, na ompihna na makaihna deih in ah Topa Jesuh min kong thum hi Topa Pasian aw. Amen. Tuni guai. Thupha singkuang. I Lai Siangtho sim pen Lai Siangtho lui hi-in ah, i Lai Siangtho simna lakah ka deih mahmah le thupi ka sak mahmah thuciam singkuang Geth khuami Obed Edom inn sungah kha thum om a, tua ahih manin ah Topa in Obed Edom a innkuan khempeuh thupha, hih thupha kici pen a bawlin hong gelh uh. Ngaihsun leng lai leh hih sanah thupha singkuang kici bang hiam? Lai Siangtho lui pan i et ciangin ah hih thupha singkuang in ah nakpi tak mah in ah i nuntakna, mihingte nuntakna a deuh khol in ah Khristian, tu lai dan Khristian ci ni, Judahte, i pu i pate nuntakna nakpi tak mah in ah thu gen hi. Hih thupha singkuang kici koi ah kimu hiam i cih leh, a banah paito leng maw lawm. Hih thupha singkuang kici pen Israelte amaute lampaina le amaute mabana dinga Topa in ah amaute a makaihna ahi hi. Tua banah hih thupha singkuang kici pen bang hiam i cih leh the Ark of the Lord kici, Topa in ah Israelte a pi ciangin ah amaute a pi nadinga aman a bawlkholh hi. Hih thupha singkuangah bangbang om hiam i cih leh, hih thupha singkuang pen hiah a lem a i muh a ban sinah khatna, thuciamna singkuang sungah omte khatna manna lum hi. Hih manna in bang gen hiam i cih leh, thupha singkuang gen lai ni. Israelte a pai ciangin ah amau paipaina uh ah a maban uh ah thupha singkuang paisak uh a, tua banah gal a do ciang zong a maban uh thupha singkuang paisak uh a, tua bangin ah hih thupha singkuang sungah bangbang om hiam i cih leh na thil thum om a, tua pen bang hiam i cih leh khatna manna, anlum, anlum beel. Hih sanah manna, anlum, khambeel a sung om hi. Hih thupha singkuang pen kil li nei hi a, tua banah a tungah seraph te in ah veng in ah, tua sungah den a i cih na a lianpipi thum om hi. Manna, anlum kici pen Israelte pen Pasian in ah amaute pia hi. Amaute vanah an in ah vak in ah amaute nuntak nading ngaihsutsakna in ah amaute lunghimawh huai vet lo in ah amaute pi hi cihna hi. Tua pen bang hiam i cih leh, tuni in ah ei lamah bang hiam cih leh i Topa Jesu Pasian in ah ei mite pen, amah umte pen upna tawh khuasia ding a cihnopna ahi hi. A nihna bang hiam i cih leh, tehno nei in a hing Aaron ciangsel. Hih pen en leu cin, tehno nei in a hing Aaron ciangsel. Aaron pen siampi masa penpen hi in ah, amah pen Mosi tawh a semkhawm, Mosi sanggampa, a upa hi. A lamdang mahmah in ah hih Aaron sing, olive sing pen, hih Aaron sing ciang pen an a omna na pan a na no mawk in ah, tua in bang gen nuam hiam i cih leh, Pasian a umte pen a omna na uh ah gah suak ding hi cihna hi. Amen. No suak ding hi cihna hi. Tuni in ah ka ngaihtuah ciangin ah, Pasian mite den a gen mah bangin ah, upa sim leng zong Topa in hong no suaksak hi. Amen. Siamah Cingsan a kipan kei tan. A dangdang tiantian a, i hun kempa zong mah, Pa Mang zong. Amen. Tua mah bangin ah, tua pen na lamdang miracle hi. Pasian in ah na lamdang a mite pi hi a cihna hi. A thumna, thukham suang pek nihte. Hihte thukham suang pek, Pasian in ah Mosi kianga Sinai tanga piak thukham, hih teng thupha singkuang sung om hi. Tua banah bang om lai hiam i cih leh, tua thupha sing a khuhna pen bang om hiam i cih leh, thupha sing khuhna pen hehpihna tokhom kici hi. Hih pen hehpihna tokhom hi. En leu cin hehpihna tokhom kici Mangpau ah mercy seat hi. Hih sanah Pasian mite in i thungetna, ahih kei leh mi mawhnate maisakna, tua banah Pasian hehna omna zong aman a na dal in ah a mite adinga amah Pasian et ngetsak tua hihna hi. Tua banah bang hiam i cih leh, hih thupha singkuang pen Israel-te lakah a temple ah tua Pasian omna mun siangtho pen a kikoih hi in ah, hih thupha singkuangah a tunglam a kipan ah Pasian ompihna meilum zam in ah, tua thupha singkuang a om omna ah Topan amah om omna thupha pia hi. Khatna, tua man thupha singkuang omna peuhmah kha Topan a mite gualzawhna pia hi. Amen. Tua man tuni in ah hih pen a background kong gen masak hi. Ahih leh huci napi in ah bang ci dan hiam i cih leh, Israel-te lakah Pasian in ah hih thupha singkuang pen a paipai in ah mi gualzo den hi napi in ah nong dot ding uh bang hiam i cih leh, bang om hiam i cih leh thupha singkuangah mi Israel-te tate, ka cih bel Israel siampite tate, Hophni le Phinehas in ah mawhna bawl hang un ah hih thupha singkuang pen khatvei Israel-ten tan in ah Philistine gamah om hi. Ahih hangin ah Israel-ten tan in ah hih thupha singkuang pen a om omna gualzo den hi. Amah pen guallel ciam ngei lo hi. Philistine pasiante pen aman vat gawp in ah, a guhte uh tan in ah, ama bokkhupsak hi. Pasian mite Pasian pen a mite i ginat loh hangin ah Topa a nasep ding pen sem veve hi unaute. I pawlpi pen ngaihsut ciangin ah khat veivei. Ei nang le kei Pasian nasemte, pastorte, Topa nasemte i ginat kei a, i om kei a, ahih kei leh i muanhuai kei leh pen Topan ei lo in ah amah amah thupha singkuang bek tawh zong aman ah na sem ding hi ci hong theisak hi. Amen. Ka cihnopna in ah thupha singkuang bek in ah amau milim pasiante, amah Pasian in ah kimai, amah ah puksak in ah nakpi takin na sem hi. Ahih leh tua pen thupha singkuang gamtatnate laka tampite laka khat le nih hi. Tua banah hih thupha singkuang pen Israel taten Jordan lui na kan dek laitak un zong siampite na nung amau pua in ah tua amaute tawh tai 600, feet 600 vel a kikhia in ah pai uh hi. Hih pen Israel-te lakah a laizangah ahih kei leh a madawk in ah pai den hi. Unaute, tuni in ah nang le kei nuntakna a poimawh mahmah pen hih thupha singkuang, the ark of the Lord tawh i kicimat den kul hi. Khai le, application a gente ni. I Lai Siangtho simna, excuse me. I Lai Siangtho simna den a en pha lai ling lai hi leh, Samuel nihna a lian 6, a neu 10 le 10na i simna bang om hiam i cih leh, David khuapi sungah Topa thuciamna singkuang paipih in David ut lo hi. Bang hanga David ut lo hiam i cih leh, hih thupha singkuang pen mi in a kilawm lo ahih peuhmah leh Topa in a mite sisak hi. A tunglam na sim uh leh Philistine-te khut a kipan hong pai lai in ah, thupha singkuang pen mi in ah a nung tawh ama ah puak ding a, Levi cite in a puak ding hi napi in ah, amaute in bawng leng tuang koih mawk uh hi. A hong pai in ah siampi ahi Uzia, Uzia in ah lunghimawh a, a va khoih laizang leh amah thalpuk in ah si hi. Tua ahih manin ah unaute, i Pasian pen a zaidam a hoih mahmah hangin ah, amah cih lo sukha le pen kithalpuk thei hi mawk hi ve, unaute. I Pasian pen Pasian hehpihna Pasian ahih mah bangin ah, a lehlam pangah Pasian deih lo dan i gamtat kha leh ei mahmah zong Topa in hong sumangthang thei mawk hi. Tua man tua pen lauhuai hi ci nuam ka hi hi. Khai le tua banah bang om lai hiam a cih leh, a banah i etna bang hiam a cih leh, tua pen a background hi, a text hi. Ahih leh tuna i sinah a neu 10na, David a om nading David khua hi thupha singkuang. David khua om ding hi in ah, temple a, David temple om ding hi napi in ah om zok thei lo hi. Ahih leh tua lai in ah Uzia in ah tua thupha singkuang a kipuk dek pen a va khoih khak leh a sih hangin ah David pen lungnuam lo in ah, a khuapi ah lak ding pen aman a hamsa sa hi. Praise the Lord. Ka cihnopna hih san a kipan ahi vel. Aman hamsa sak laitakin ah, siampi mi ahi a kithalpuk laitakin ah bang om hiam i cih leh, a neu 11na sim ni. Tua Singkuang paipihna David in ah ut lo a, Gath khuami ahi Obed Edom in ah paipih hi. Amen. Hih pen ei ve ka gen nop pen tuni tak a. Den a pen Old Testament a background hi na pen a i theihna te kong gen hi a zaw in ah. David in ah a om nading Pasian temple ah, ahih kei leh David khuapi ah omsak ngam lo in ah bang hiam cih leh i Lai Siangtho ah Gath mi ahi Obed, Gath khuami Obed Edom in ah paipih hi. Aman ahi, a ut le zong sin, Uzia bang ut le zong sin le poi kei ci a hiam ahi tam thei khang. Bang hileh hih sanah a neu 11na sim leh tua Topa thupha thuciamna singkuang Gath khuami Obed Edom inn sungah kha thum sung om a, tua kha thum sung om manin ah bangci, Topa in Obed Edom le a innkuanpihte khempeuh thupha pia hi. Amen. Unaute sanah thupha singkuang omna thupha om hi. Amen. Unaute sanah bang om hiam a cih leh Obed Edom kici kuate hiam en ling lai leh. Amah i Lai Siangtho sim nen leh Obed Edom kici pen a ban en ni guai. Obed Edom kici hiam cih leh Gath minam ahi Philistine te hi. Lai Siangtho teite hilhciante in ah khatna Obed Edom pen amaute in ah Levi ci ding a ci pawl om. Hi leh zong Lai Siangtho tei tampite in ah hilhciante in ah tua hi zaw lo in ah amah Obed Edom pen amah kha Philistine te hi, Gath khuami hi, amah pen Gentile hi ci ei ve uh a. Unaute, amah pen Gath khuami hi a, Philistine mi hi, amah pen a takte in ah Judah mi hi lo in ah, Levi te hi lo in ah, amah pen koi pan hiam a cih leh Gath khua Kanaan mi hi in ah, hiah ka sim mah bangin amah pen Jews kahbia. Kahbia thei uh na. Amen. Laizang, ko lam ka lamte in ah laizang hamphat. Laizang hamphat ci na thei uh hia? I tan dek i lawm lopi va tan khak cia laizang hamphat kici ve. David in ah Uzia sih hanga a biakinn biak a lakkhiak, a biakbuk a Pasian bawm a laklut ma in ah bang hiam cih leh Gath mi ahi Obed Edom kiangah hih thupha singkuang va koih ziau hi. Praise the Lord. Bang hiam cih leh hih pa pen a man ah thupha singkuang pen na welcome hi ve unaute. Tua banah bang hiam cih leh amah pen mi maimai hi in ah a background i sim ciangin ah bang hiam cih leh amah pen gatekeeper hi. A nuai ah a number 2 ah kongcing hi, gatekeeper lele ve hih pa pen. Tua banah sim suk nawn leh amah pen a san penpen, a dinmun sanna pen ah lasate lakah telkha hi ci bek hi ve. Israel telte lakah zong a tual niam mahmah hi. Ahi zong bang ciang i Lai Siangtho simna a tawpna, Topa in Obed Edom le innkuanpih khempeuh thupha pia hi. Amen. Unaute, tuni-in ah hih Obed Edom mah bangin ah thupha singkuang na cintun leh, Pasian na zintun leh, Topa'n nang le na innkuanpihte thupha hong pia ding hi. Amen. Ka ngaihtuah ciang hih sanah ei Zomite pen hih sanah Gath mi tawh kibang kenteh kei ve. Ngaihsun ve uh a, America Zomi a tung tampite, America om hi kei leh kilawm lo mahmah. American vai vet lo tampi kei om hi ve. Amen. America tung leh kilawm lo mahmahte laka bangzah hiam om dih ve aina. Hih thilthial lai, hih khinkhian lai maw? Ngaihsun ve uh a, hih pen kahbia mah bang, bang cih leh proselyte kici in cin, proselyte kicite pen kuate hiam cih leh a hi lopi a kihisak. Ngaihsun ve uh a, ei pawlte tulai-ah lungdamhuai mahmah mi in ah hong simmawhte leh zong refugee kici pen praise the Lord i cih nop hi. Amen. Mite in bangmah sim kei ta se mah leh refugee hangin ei sanah tung ahih manin ah lungdamhuai hi. Amen. Tua banah bang om lai hiam a cih leh hih sanah ei gam pan khua gam, gam thumna tung hanga, i khua kipan a pai hanga, a tamzawte in mali tawn hang a, hamsatna tampi tawn hang a, thuak hang a, tua sana kipan a pai in ah eite sana tun ciangin ah unaute, mite in hong simmawh mai thei. Mite in thupi hong sa lo mai thei. Hi ta se leh thupha singkuang nang omna leh no problem, piattana om lo hi. Topa in thupha hong pia ding hi. Amen. Thupha singkuang in ah there is no bar. Pasian thupha in ah a man ah bang a ciangtan nei lo hi. Amen. Hih pen thupi sa lo mahmah ka hih manin unaute, tuni ta gen loh ding a pammaih ka sak hi. Ka cih nopna in bang hiam cih leh, amaute pen a dikden gen leng leh tua ei pawl America tun pen eima hatna tung ding leh tung zo lo ding. Pasian program a tung ahih manin ah, hih Pasian program a tung ahih manin ah Topa in bang dong deih hiam? A deuh khuan in ah ZBCM bang, ahih kei leh ZBCA bang, Zomite in ah Pasian thu i zak nading leh leitung pumpi Pasian a kithehdal nading a mission tawh kisai a eite kipawlkhawm ahih manin Topa pen i tungah lungdam ding hi ka ci hi. Amen. Tua banah kei ka nop lai in bang hiam a cih leh, America i cih zenzen pen mi tamtak maite in ah land of the pilgrimage, land of the pilgrims. En leu cin lai leh hua England a kipan a galtaite, Italy a kipan a galtaite, mun tuamtuam a kipan a galtaite omkhawmna America hi mawk hi ve. Ei zong galtai hi mawk hang a, tua a dikden gen leng leh ei om nading mah om hi pan mawk hi ve. Amen. Tua ahih manin hua sana bang ci ding? Unaute, tuni in ah bangteng bangteng hi leh zong hih sana Pasian, Topa Jesu Khrist pen Pasian bawm hih sana thukham singkuang pen ei a a om nak leh Topa in thupha hong pia ding hi. Amen. A hang bel Pasian a sunungkimte peuhmah Topa in ah unlimited, simseng lo in Topa in thupha pia hi. Tuate lakah nang le kei zong a telkha hi hang. Amen. Tua ahih manin unaute, tuni takin ah i theih ding le i ngim, i kipahpih mahmah ding ka deih pen, eite pen Lai Siangtho sim leh Pasian in ah i ta Zilate a lamdang tak mah in ah muvanlai in ah, muvanlai kha bangin pi hi cih mah bangin tuni in ah eite zong hih sana hong tun hi. Tua hi leh unaute, tuni in ah i thupha pen bang lawh ta ding? Hih sana ka ngaihtuah ciangin ah lamdang ka sak mahmah nawn khat bang hiam cih leh, hih sana tua ahih ciangin ah Topa in ah Obed Edom le innkuanpihte khempeuh, ama thupha pen, amah bek hi lo, a innkuanpih bek hi lo, a sanggamte khempeuh, ama innkuanpih khempeuh la Topa in ama thupha pen ah a innkuan le a nelam tengteng khempeuh Topa in thupha pia hi. Unaute, Pasian i lungah, i tungah lungkim le kua hong dal zo ding om? Pasian ei lam lungkim le kua hong dal zo ding om? Tua hong dal zo ding khat bek om lo hi. Unaute, Topa in ah amah deihdan a gam i gamtatna le Topa in eite hong zang ding hi. Ka ngaihsut ciangin ah America te, i khuapite nuntakna ka ngaihtuah ciangin, i khuatualte nuntakna ka ngaihtuah ciangin ah, amau pen independence a muhna zong kum 200 bang val ta a. Tua banah Christianity zong missionary a sawlkhiat a sawt lo mahmah ta a. Biakinn zong amaute in ah, biakinn zong huazah ta in ah, biakinn kai zong, biakna zong hamsa sa ta uh hi. Hi ta se mah leh eite in ah i Topa Jesu Khrist i it manin ah, amah pa thupha singkuang ei omna le Topa in ah eite a kipan in ah leitung khempeuh ah tangthupha gupna thu gen dingin eite hong zang thei ci-in ah, tuni in ah ei mission te in ah, ei pawlpite in a thakin sang leng uthuai sa ing. Amen. Hih pen i mission statement hi leh uthuai sa ing. A hang bel Topa in hih sana leitung hong omsakna hang bel bang hang hiam cih leh, amah tangthupha gen ding, amah theihpihtu ding, amah in bangci-in gen hiam cih leh, leitung mong dongin ah ka thu theihpihtu na hi ding uh hi, Topa in ci a. Unaute, tuni in ah eite hih sana hong koihna pen amah vak hi ding, Topa in amah vak hi ding, Topa in amah theihpihtute hi ding, Topa in amah deih banga kizang ding le amah tangthupha genzah hong deih manin ah Topa in hih sana hong tung ahi cih mangngilh kei leng uthuai sa ing. Amen. Tuni in ah hih pen eite in ah i ngaihsut phat mahmah ding ka deih pen bang hiam cih leh, tangthupha gen mite in ah a ngaihsut loh ciangin ah tangthu a gen gamte le kumpite ahih kei leh pawlpite in ah a ngaihsak loh ciangin ah amau pen niamlam manawh manawh uh hi. En leng lai leh church history a sim hang. Kawlgam ah en leng la thei hang. Kachinte, Karente la tangthupha hong tung a, amaute in tangthupha a gen ding sang un ah, a gen ding mah Pasian lametna bangah a gen loh hang un ah amau lakah buaina om in ah, amau le amau kithat in ah, ahih kei leh hamsatna lianpi tuak uh hi. Tuni in ah unaute, ei Zomite lakah tangthupha hong tung ta ahih manin ah, tua tangthupha pen, hih Pasian bawm pen en bang lawh ding hi hiam? Hih Pasian bawm pen en ah tuni in ah, Topa Pasian bawm pen ei lakah angtang hen la, Pasian bawm in ah ei lakah na sem hen la, Pasian pen ei lakah inntek hen la, amah pen a lian pen, a ultungsak pen in ah amah hi leng lai leh Topan a gam le diktatna hong pia ding a, a ban tengteng zong kong piak ding Topan ci hi. Amen. Tuni in ah ngaihsun pha leng ka ut hih bang hi. Unaute, tuni takin ah ka thutawpna dingin ah hih bang ngaihsun leng ut hi sai. Tangthupha gupna thu i zakna uh tuni ciangin ah kum bangzah hiam ta hi. I gam hi leh koi munte gupna thu a za lo mi tampi om lai hi. Tuate la tangthupha gen dingin ah Topa nang le kei hong deih hi. Tua ahih manin a thakin ah Topa nang a dingin ah kong kipia nuam hi. Topa nangmah mah hong zang in ci-in ah Topa a dingin ah i kipia phal ding uh hiam? Topa in ah nidang a i lungsim ah i sunmangte Topa in hong pia ta hi. Topa na ngaihsun le uh cin lai leh nidang a TV a i muh tengteng khawng, i kikhopna khawng, ahih kei leh i car zatte khawng, ahih kei leh i an nekte khawng, nidang a i ut penpente Topa in tua mun hong koih ta. Hih ban a pai nading leitung a, over the top, leitung pumpi tunga om ahih manin ah hih val a pai nading leitung dang om nawn lo hi. Amen. Tua ahih manin unaute, eite bang ci ding? America nuam e ci leh la khuasia ding maw? America nuam e ci a, America nopna lel tawh nunglam ding maw unaute? Tua ding hi lo hi unaute. Eite la ka gen nop pen tua hiam cih leh, Topa in ah Pasian singkuang pen Obed Edom lakah omna in ah amah le innkuanpihte khempeuh in thupha a ngah mah bangin ah eite in ah thupha ngah in tung ta ing. Tua pen bang ding hiam cih leh Topa tangthupha leitung pumpi ah a kithehdalh nadingin ah nang le kei in mawhpuakna nei i hi. Den lam in ah i khangno lasate in ah semkhawm ni. Nang le kei in i Zogam ah ahih kei leh gupna thu i gen kei leh kuan gen ding hiam? A cihte uh pen ka lungsim hong khoih mahmah hi. Ka ngaihsut ciangin unaute, ei pawl tulai leitung en le uh cin lai leh i mel i puam omdan mawngmawng ngaihsun le uh cin, ei Zomite pen leitunga nam lian mahmah, mite in a lauh mahmah, thupi a sak mahmahte tawh kibang hi hang. Ka cinopna in bang hiam cih leh, tulai in ah America te over the top i cih hangin ah bang hiam cih leh, en le uh cin lai leh mi in ah a et ciang un ah Asia gam bangah China te khawng gen, nakpi takin gen uh hi. Tua ban India khawng kigen hi ci leng lai leh unaute, eite i omna khempeuh ah tangthupha gen thei in, koi mun tengah eite Topan hong koih a, eite dingin ah gam kihong ahih manin tuni-in ah kuapeuhmah unaute, hih san a kikhawmpina uh ah Topa gam nasem dingin ah a thakin ah ki-apkhia leng uthuai sa ing. Ka hun tawpna dingin ah, hih tupa Sia Pau Lian ka sam ding a, aman hoihsak bangbangin ah tawpna hong hihsak ding mah ka sam. Ute naute, tuni-in ah Siapa'n hong gen i zak mah bangin ah, ei nuntakna a niam mahmahte hi hang. I niam dan hong gen ning in, den ciangin ah na tutna kim uh a, na nin paih teng uh biakinn sung ahih manin ah na na khop kei uh leh Mangkangte zingte kikhawm ding hi in, ei pawl pen maipha ngah het lo bek tham lo in a diakin ah i pastor pa kap a hat lang a ci hangin zing ciang hat lang lo ding hi. Tua ahih manin ah i tualniamna pen en biakinn sungah i tate nek theih khawng pia in, i tate biakinn sungah ompih in, i ompih dan pen naucinna dan ah a kizang hi a, niam mahmah hi hang. Ahi zongin ah tua cipi mah a niam teng mah Topa'n hih lai san mong tung hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tuni-in ah Topan tua zah a niam teng hih laisan mun hong tun napi a, ei mi le ei mi nangawn pilna a nei zaw ten a pilna nei lote hong kisimmawh lai lakah ei hih laisan munah 99% pen mi simmawhte hi hang. I paina pen Topa in ah kilawm uh cin ci-a hong paisak hi lo-in ah, hong paisak manah a paite i hi hi. Amen. I pil manin hong paisak hi lo-in ah, i theih manin hong paisak hi lo a, mite ahih leh a pil manin na na pai mah uh, a siam manin na na pai mah uh. Ahi hang ei pawl pen tua hi lo-in ah, ahi zongin tua laisan mun Topa in hong omsak ahih manin ei zong tua dingin a kisin ding hi hang. Amen. Tua dingin a kisin ding hi hang. Tuni-in ah ka ngaihsut ciangin ah siapa in hong gen teh ka lungsimah hong sukha mahmah pen Obed Edom kici i tual niamzia hong gen a, ei zong tua bangmah in ah tual niam bangmah lo hi hi napi-in, Topa in hong lamsangin ama hoihna hong tungsak a, i tate pen ni khat ni ciang kumpi suak ding hi cih a lam en ngamte hi. Amen. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in nute naute, i hihna sa ngaihsunin, den a kong gen pen inntekte thusaksak tang ding zong kong gen lah hi-in ah, i hihna kong gen. Tansian yi pen den ciang ah i vekpi-in i omna mun ciatciat hahsiangsa in ah ciah ding hang a, i tuithawlte zong hahsiang ding hang a, tua mah bangin tuni-in i dinmun niam cik hi ta leh hong it Topa kiangah zuanin ah Topa kiangah ki-apna nei ding hi hang. Tuni-in ah Topa in ei teng pen hong mawk koih lo-in ah, ama gam a dingin ah hong koihte i hi hi. Tuni-in ah Mangpau siam kisa, i mipil i makaite zong Mangpau pau tak ciangin ah bang ahi a na gen hong cihcihte mah hi veve. Doctor Lukhu khawng i khuk gem gamang tua mah hi veve. Ahi hang hih laisan munah tuni-a a suakte in ah amau pau lian bangah a pau theite i hih manin i Topa in ei tungah lametna hong nei a, tuni-in siapa in lametna om hi a cih bangin ah i ta i naute tungah a lamente i hi. Tua ahih manin tuni-in eima pumpi mahmah hih ciang puak Topa kiangah thu ngen ding hang a, lungdam ko-in i tate zong thupha pia ding hi. I tate zong thupha pia ding hi hang. Tua dingin ah Topa in tuni-in ah eite hong deih a, tua bek hi lo-in ah i gam sungah hun khat lai-in ah Topa nasem dingin ah mikangte hong pai-in ah mikangte na hong sem a, ahi hang tu ciangin ah eite nasem dingin ah Topa in hong deih hi. Tuni-in ei tengin ah 100 tek khia lehang hih laisan munah 500 bangin ah mi 500, 600, 700 ciang bang kikhawm dingin ah lamen hi hang. Tua ahih manin ah hih mi 700 te in ah dollar 100 tek khia hi mawk lehang bangzah pha ding? Na na tuat le uh cin tawm nawn lo mawk hi. Pasian in ah tuni-in ah ei teng deih hi. ZBCA pen i kipat cilin ah bangmah hi lo hang a, tun zong bangmah hi nai lo hi hang. Ahi hang Topa in lametna hong nei hi. Amen. Lametna hong nei ahi. ZBCA te president pa pen pilna kiteel ding hi leh na teel ding pa uh hi lo hi. I teel ding pa hi lo hi. Ahi zongin ah Topa in kulsa ahih manin ah tuni-in ah i laisan munah hong ding hi bek a, Topa hangah a ding ka hi hi. Amen. Amen. Tuni-in ah nang zong tua dingin ah Topa in hih laisan munah hong omsak ahih manin, pilna lai na theih leh Topa in tua hong deih a, na theih kei leh zong na theih loh bangmah in ah Topa in hong deih ahi. Amen. A deih, Topa in a deihpi pen in bang hiam cih leh na khitui Topa adingah le na lungtang Topa adingah na piakkhiatna hi. Music tumte na siam mahmah in hong tum uh a, i lungdam mahmah hi. Hi mah hi. Siamna Topa in hong pia hi. Hih bang hun sungah ei lasa ziahziah, music tum ziahziah, na Pasian phat ziahziah ding ciangsen in ah ei pen i hihna om lo hi vial ta leh Topa in tua dingin hong zang pen nakpi takin ah lungdam huai hi. Music tumte a mai hong paito hen la, i lasate, lamakaite maw, hong pai hen la. Om lai mang maw guai. Tuni-in ah na siamna Topa in hong deih hi-in ah, music tumte zong tuni-in ah melhoih tak, maitai siusiau a na om man un ah nakpi tak lungdam hi hang. Tua na sim thu sun leng maw cih i vekpi-in ah tua sa ziahziah in ah, hih a mai a pai nuam khempeuh zong hong pai, a tam hong pai mai un, Topa min tawh hong gen ning. A pai nuam khempeuh ci kei ning, a ta zahzah hong pai la, a ta zo teng zong lamkal ah na kigual in ah Topa adingin ah kal khat suan ding hi hang. Topa adingin kal khat suankhia ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni a na kal khat suankhiatna in ah Topa tawh na kinaihna kal khat ahih manin ah Topa in hong deih hi. Siate zong pai ding hi hang. Sia hi ing ci-in ah a mai-ah na na om giahguah in ah, kei sia ka hi ve ci-in ah khephek zen in na om se dah in, Topa in ah nang sangin ah lianzaw a, hih laisan mun hong tun pen Topa ahih manin ah i kiletsakna ding khat beek om lo hi. Tua ahih manin Topa mai-ah i vekpi-in ah zuan ding hang a, tua lasak sungin ah thungen nuamin ngen in ah, lasa nuamin zong sa ding hang a, Topa mai-ah i vekpi-in ki-ap ziahziah in ah, tua khit tak ciangin ah tawpna ken thungetna hong nei in ah, i hun khempeuh i manna hisak ding hi hang. Vekpi-in ding ni. sun leng maw, tua liniam sung thu. Thei phak lo sia lungmawlte i hi. Kong Pathian itna bangin ei ding khua a hong vak. Tun a tate hi hang e. Phan na sai la lawm hi, a kilawm sem lua tawh. Vanglian Topa min phat ni. Tua sia lungmawlte, tu a hon dongsak ta. Topa ei ding hoihna e. Hi le thu sang kei leng maw, bang i suak hi a. Topa in a lianin sang na e. Sun le tawh bang gam mual a vakvai a i om lai. Itna in hong zong khia ta. Phan na sai la lawm hi, a kilawm sem lua tawh. Vanglian Topa min phat ni. Tua sia lungmawlte, tun a hon dongsak ta. Topa ei ding hoihna e. Itna vang siamnate le satnate nei hang. Tua khempeuh i Topa vang ahi. Lamdangin thupina e lo bang a hong khualna. Topa ei ding hoih, hoih Topa nangmah phat ni. Phan na sai la lawm hi, a kilawm sem lua tawh. Vanglian Topa min phat ni. Halleluiah. Tua sia lungmawlte, tun a hon dongsak ta. Topa ei ding hoihna e. Itna thu sang kei leng maw. Itna thu sang kei leng maw, bang i suak ding a. Topa in a lianin sang na e. Sun le va. Hey, halleluiah. Hey, Topa, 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 amen. Hey, ha. Amen, halleluiah. Itna in hong zong khia ta. Phan na sai la lawm hi, amen. Phan na sai la lawm hi, a kilawm sem lua tawh. Vanglian Topa min phat ni. Tua sia lungmawlte, tun a hon dongsak ta. Topa ei ding hoihna e. Itna thu sang kei leng maw, bang i suak ding a. Itna thu sang kei leng maw, bang i suak ding a. Topa in a lianin sang na e. Sun le va bang gam mual a vakvai a i om lai. Itna in hong zong khia ta. Halleluiah, amen. Phan na sai la lawm hi, a kilawm sem lua tawh. Vanglian Topa min phat ni. Tua sia lungmawl Lei la lawm ding a kilawm sem gua tawh, vanglian Topa min phat ding. Halleluiah. Tua sese lungmawlte tu-in a hon dong sang ta. Topa ei ding hoih na e. Halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, praise the Lord, amen. Halleluiah, praise the Lord, amen. Halleluiah, praise the Lord, amen. Hey, halleluiah, Topa pahtawi ding hi, amen. Oh, halleluiah, praise the Lord, amen. Halleluiah. Oh, halleluiah, praise the Lord, amen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ute naute, Topa tungah kiko in. Amen. Topa thukham sim kong khat thum pek pek na hangin ah, amah na innkuanpihte thupha ngah hi ci. Oh, tuni-in ah Topa nangmah inn sungah nai khat thum pek pek na hangin ah, nangmah nuntakna kilamdang hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Ute naute, tuni-in ah kal khat na suankhiatna in, kal khat na suankhiatna Topa na a lamdangna nuntakna na sem ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuni Topa mai-ah kal khat peuhpeuh nangmah panin na suankhiatna in, na khut na lamna in, Topa na kiamna na Topa na a lamdangna na sem ni. Halleluiah. Tuni mi kiamna pen Topa kiang ahi hi. Mihing tungah kiam lo hi hang, ute naute. Mihing maipha ngahna ding a Topa mi ahi lo hi hang. Mihing maipha ngahna ding a na a sem hi lo hi hang. I Pasian ahi hi. I Pasian tungah kiam hi. Halleluiah, halleluiah. Tuni Topa tungah na aw nei zah na kikhop in, na khitui luangte, na khitui malkhat takte, na kikona awgingte Topa in za hi. Halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. In na thu sang kei leng maw, bang i suak ding hiam? Topa in na lian sang na e. Zu le va bang gam mual a, zu le va bang gam mual a, vakvai a i om lai. Itna in hong zong khia ta. Itna in hong zong khia ta. Halleluiah. Phatna zaina lawm ging a kilawm sem gua tawh, vanglian Topa min phat ding. Tua nasia lungmawlte tu-in a hon dong sang ta. Topa ei ding hoih na e. Itna thu sang kei leng maw, bang i suak ding hiam? Itna thu sang Topa ei din hoih takpi hi. Oh, tuni-in ah leitung bup a mi khempeuh utna America leitangah Topa, oh, a pil lo a hai lo ei mimawl mi gentheite, oh, mite nuisat lelte amah phatin ah hong lamsak diai hi. Halleluiah. Oh, halleluiah. Topa tungah lungdam hi hang tuni-in ah. Oh, tuni-in i biak i pen i Pasian hi a, mi hi lo hi. Oh, ute naute, tuni-in i laisan mun hong tun pen i Pasian ahi. Halleluiah. Tuni-in i inn mun i lo gamte zuakin mi kiangah sumte leitawi a, ka maban bangah ci tam ci tel lohpi lakah upna tawh a kalsuan khia Zomite i hi. Oh, tuni ciang dong biakbuk ding mun kician nangawn a neih loh tampi tak, eima biakinn ci-a i gen ding khat beek a neih om nai lo phial hi ta leh, tuni-in i laisan mun a Mangkangte lamsa pawlpi sungah, biakinn hoih mahmah sungah Topa phat a i om theihna i Pasian hang ei. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Oh, halleluiah. Topa lungdam ung ei tuni-in ah. Nangman Topa hih laisan munah a kicing lo Topa, oh, pilna le siamna nangawn ah zong Topa mi phalahte hi ung. Topa tuni ciang dong silh le ten ka ten uh ciangin zong Topa silh ding mang ten ding man a teng thei nai lote ka hi. Mun le mual hoihte nong pia Topa, aircon sungte ah tun lo hoihpipi ah, biakinn hoihpipi ah nong omsak ta zongin Topa, oh, Topa tuni ciang dong a hoih bangin a hi thei nai lo, zat ding bangah zang thei nai lote ka hi uh hi Topa. Tua ahih man Topa, oh, tuni-in na tate nangman hong ensuk inla, oh, halleluiah, Topa na tate tungah na lamdang na vangliatna nangman hong musak ta in. Oh, halleluiah, lungdam ung ei Topa, nangmah hoihna hi. Oh, tuni-in Topa a cing lote nangmah hang hi Topa. Oh, halleluiah. Amen. Halleluiah. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah, Topa. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Amen. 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 Halleluiah. Amen. Oh, kote pilna siamna tawh Topa, kimakhen lel Topa, kitamzan in Topa. Oh, kithehthah na lo Topa. Ahi zongin nangmah Topa, a dom in nuam Topa. Amen. Zomite, amen. Halleluiah. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Oh, lungdam ung Topa, tuni-in hih ciang nong pina hang ka nuam uh hi. Tuni-in laisan munah hong pai na tate khempeuh tungah Topa na vangliatna a lamdangin ah nangman hong tungsak ta in. Oh, tuni-in Topa tai tampi a tai zo ding na tate hatna hong pia in. ZBCA Topa tuni-in ah nangman nong pekhia, nong pankhiasak a, oh, Topa tuni-in kote in tua maban zom dingin a kisa ka hi uh hi. Oh, Topa tuni-in na patkhiatsa ZBCA Topa, nangman Topa a vanglakin ah a tawp dingin hong koih kei inla, Zomite adingin Topa, oh, lim bangah belh dingin a singnah lun po ci-in ah Topa, ka lungtang sungah nong hilh mah bangin tuni-in ah hih ZBCA a singnah lun po suak a, khangsawn tampi takte in lim bangah belh dingin nangman thupha hong piaksak ta in. Hih laisan munah na mainuai-ah ka long suankhia na tate le nangma mainuai a ding na tate khempeuh tungah na hoihna na ni hong tangsak lai ta in. Na gam adingin Topa nasepna lian tampi tak a sem zo dingin nangman thupha hong pia in. Tuni-in Topa ko khangkhia hi loin David bangin Topa, oh, ka ta, ka tu, ka tate uh tungah na pa David ka it bang cih bangin ah Topa tuni-in ah laisan munah pilna a nei lo ka tu ka tate uh tungah na pa David, na pa tua ka it manin ah nang thupha kong pia hi cih veuveu ding zah dongin tuni-in ah na mainuai-ah a dingte nangman thupha hong pia ta in. Lungdamna ko in Jesu Khrist min thu kong ngen uh Topa ka Pasian aw. Amen. Khut beng ziazia. Halleluiah. Lungdam ei, Topa nong thupha hong pia kim ciat ta hen. Ei nuam ei.